I've told you so many times not to get up there and not to play with the cords. All right, I'll get you down. She gets right on top of them. Like, it's literally like a death grip. Oh my god. Ah! You guys, come on. Oh my god. And she still won't leave her alone. Like, how is that even possible? Oh, you guys. Oh my god. Okay. Hadi gel. Gel oğlum, hadi gel. Hadi gelsin oğlum. Hadi gel. Gelsin oğlum, gelsin. Hadi gel. Benim hiç benim oğlum. I promise this cat thinks he's a dog. He likes to play fetch. Benjamin, você tá comendo tudo a pena, Benjamin? Que é isso? Para de comer? Benjamin? Não é pra ficar nervoso. Isso aí é uma terapia pra você. Não é pra você ficar bravo, tá? Não fica bravo.